Nej los txoj hmoo zoo, kuv los txoj hmoo zoo. Hnub no peb tseem tau rov qab los ua kwv ua tij, ntsej liab muag tshiab zoo li tam sim no zoo siab ntau. Kuv los tus mob kuv kuj zoo siab ntau. Koj yeej txhawj xeeb kuv kawg, koj ua kwv koj yeej txhawj xeeb. Yog li no hnub no tshwm sim rooj mov no nyob vim tias muaj koj ua kwv koom tes kuv cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv cov xeeb leej xeeb ntxwv na. Thaum ntau tau yog koj ua kwv lawm, es kuv ua tij nqa tias ua tsaug koj tus txiaj ntsha kuv nqa txiaj ntsig ua ci ua koj tij ib zaug. Tsis tas li ntawd, cov me nyuam yog kuv yug yog koj yug, lawv yuav ev koj tus txiaj tus ntsig rau ntawd, thiab los nej ob tug txiaj ntsig rau ntawd. Es kuv ua tij kuv tsuas lo lus hais xwb na, txhob tu siab na. Kuv tsuas zoo siab tias hnub no yam lub mus tom teb kuv mus rov qab los lawm ces kuv tsuas muaj ib lo nrog nej nyob mus ib txhis ib txhis. Lo lus hais xwb zoo. Koj los txhawj txhawj xeeb tsuas muaj zoo txij hnub no lawm. Tsis tas li ntawd, kuv hais los rau cov me nyuam, cov tub, cov vauv, cov ntxhais, cov nyab, cov xeeb leej xeeb ntxwv, rau qhov tias cov ntxhais xeeb leej vauv xeeb ntxwv los muaj, tiam sis rooj mov tshwm sim no yeej vim cov dab laug, kuv tus kwv yog lawm nej txiv, nws ua ntej nej cov me tub me nyuam yog tub yog kiv, cov ntxhais cov vauv yog tub yog kiv, xeeb leej xeeb ntxwv ib leeg pab ib qho. Tu siv dag zog muaj, tus fab nyiaj txiag los muaj, yog li no nej thiaj npaj tau rooj mov hnub no ua plig rau kuv, raws li nej lub siab xav hais tias txoj kev txiv kev tub txawj mob txawj zoo, raws li kuv hais tas ntawd lus phem lus zoo kuv hais tag nrho rau nkawd lawm ces neeg ces kawg tsis pom qab hais lo twg li lawm. Yog li no txawj mob txawj zoo lawm, raws li nej lub siab xav nej thiaj tshwm sim rooj mov no. Dab laug los thiaj li tshwm sim rooj mov no nej sawv daws koom tes nrog. Yog li no kuv thiab koj niam wb ua niam ua txiv ua tij ua nej tsaug na, ua nej tsaug. Hnub no nej ua tau cuag li los ua rau wb ob tug ua niam ua txiv noj. Hnub no wb noj ib pluag yuav tseg qas txhiab qas pua rau nej, rau dab laug nws ua kwv rau nej cov tub cov nyab, cov ntxhais cov vauv, cov xeeb leej xeeb ntxwv huv tib si. Mas kom txij hnub no nej ua wb noj hnub no nej khwv tom ntej kaj ntug tag kis rov tau mas kom raws nej lub siab xav na. Hnub no kuv ua lub kaum li los roos nej mus ib txhiab ib txhis, es kuv ua nej sawv daws tsaug li no, kuv tsuas hais tau li no. Ho txuas ntxiv no kuv ua cov kwv cov tij cov niam cov txiv saum lub rooj sawv daws ib los tsaug. Nyob vim hais tias li puas tau me nyuam hais ntawd, txoj kev siab kev yees tshwm sim kev txhawj xeeb rau tej me nyuam thiaj tshwm rooj mov no hnub no thiaj caw nej sawv daws tuaj koom los ua hais yam zoo los sawv daws noj, yam tsis zoo los sawv daws tuaj koom kev zoo siab pub rau kuv. Yog li no kaj ntug tag kis xob theeb lwm hnub nej tsoom kwv tsoom tij tsoom neej tsoom tsav, ho tsis muaj los ntshe muaj, ho ua siab deb ces tsis pom qab hais, ua siab ze los kuv tuaj koom nej ib yam na, kuv tso qav tso num tuaj koom nej ib yam es ua nej sawv daws ib los tsaug. Kuv tsis txawj tham thiab tham ob los li no xwb. Xwb mas zoo, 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 yog koj cov lus koj poob siab txog lawm, tiam sis hnub no koj muaj lub yeej ntawm cov me tub me nyuam tag nrho cov kwv cov tij, pab txhawj koj lub zog. Hnub no lawm tod koj yuav nyob 125 xyoo, mas kom tsis muaj mob muaj nkeeg no, nyob 125 xyoo lawm mas tsis nqaij lub mob. Ob thib, ob thib ob hnub ntawm lub 7 hli kawg nkaus ntawd Ntxawm Tsav Vaj Xim nkawd ob tug no mus ntawd los tsis mob qhov twg li ces txo txo siav, ua tsis tau pa ces kuv cia tau mus pw tau ob hmos peb hmos ces cia li mus pw hoo maum thiab thiaj tsis paub ua leej twg. Zoo siab, zoo lawm xwb mas yog los noj tod ces zoo, zoo lawm xwb. Ntawd ua tsaug rau cov me nyuam nej sawv daws na. Cov tub cov nyab sawv daws.